네, 오늘 9장, 10장을 볼 텐데요. 특별히 9장을 중심으로 오늘 같이 살펴보도록 하겠습니다. Сегодня мы будем очень подробно смотреть 9 главу. 네, 오늘 9장, 10장의 제목 한번 같이 볼까요? 다니엘의 기도와 70 숫자로요. 71회입니다. 한번 한국어로 같이 읽어보겠습니다. 시작. 다니엘의 기도와 71회. Молитва Даниэля и 77. 네, 오늘 9장에서 특별히 71회라는 이 단어가 중요하게 나오는데요. В 9 главе особенно рассматривается вот это слово 77. 한국말로 이래라는 말은 7이라는 뜻이에요. На хангульском означает седмина это 7 дней. 러시아어로는 어떻게 되어 있나요? Седмина, на русском тоже, да, седмина это 7 дней. 좀 정확하게 번역하면 70의 7, 뭐 이렇게 번역할 수도 있어요. 70의 7. 7 곱하기 7, 뭐 이런 Ну, 뜻으로. 70 по 7, да? По-русски тоже 70 седмин это 70 умножить на 7 네. дней, правильно? 다니엘이 특별히 기도를 하고 있을 때 천사가 와서 아주 중요한 메시지를 주면서 70에 70이라는 기간이 정해져 있다 이런 말을 하게 됩니다. Пришел, значит, Даниилу ангел и сказал, что пришло время, прошло 70 седмин. 네, 그게 무엇을 뜻하는지는 이따가 설교하면서 자세히 다루도록 하겠습니다. 오늘 9장 1절을 한번 여러분들 같이 Давайте 보시면요. прочитаем 9 главу и 1 стих. 거기 보면 다리오 왕이 바벨론의 왕이 된 첫 번째 해에 있었던 일이다 이렇게 하면서 시작을 하고 Написано, 있습니다. да, в первый год Дария Медийского, да? 우리가 지난 시간에 7장과 8장을 같이 봤었는데요. 기억나십니까? 그림을 Помните, что было 보시면은 в 7 и 8 главе, да? Про зверей вот этих, помните? 7장에서 다니엘이 환상을 봤는데 아주 무서운 4마리의 짐승의 Помните, у 환상을 него 봤습니다. был очень страшный сон Даниила. 이것은 언제 다니엘이 본 환상이었죠? И когда это он увидел этот сон? Когда это было? Какой год царствования? Что 네, это было? 7장에 보니까 벨사살 왕이 바벨로니아의 첫 번째 왕이 되었을 때 이렇게 써 Когда это 있습니다. было написано в первый год Валтасара, царя Вавилонского. 네, 그리고 두 번째 8장에서도 다니엘이 환상을 보았습니다. И в 8 главе он тоже видел сон. 네, 8장에서도 8장 1절에 보면 벨사상이 왕이 된 지 3년째 되는 해에 이 환상을 А здесь 보았다고 말하고 написано, 있습니다. в 8 главе он видел в 3-й год царствования Валтасара царя. Он видел другой сон. 네, 지금 오늘 다니엘이 기도를 하고 있는 다니엘서 9장은요. 그 배경이 페르시아의 제국이 시작됐을 때를 То 얘기하고 есть не 있습니다. когда было царство Вавилонское, а когда 네. персидское царство только началось и в первый год царства. 다시 말하면 벨사살 왕이 바벨론의 마지막 왕으로 있었는데 다리오 왕이 그 바벨론의 나라를 그대로 자기 것으로 만든 거죠. То есть как бы тогда, когда Вавилонское царство разрушилось, и пришел царь Медийский и захватил. И вот 네. в первый год. 그래서 9장 1절에서는 다리오가 바벨로니아의 왕이 되었다 이렇게 표현하지만 실제로는 페르시아 제국, 페르시아 제국이 시작된 때를 보여주고 있습니다. Хотя написано, что это был первый год Дария Медийского, но на самом деле это Вавилон захватила Персия. 특별히 다리오 왕은 1절에서 메대 족속의 사람이라고 표현하고 있습니다. Было написано, что это 메대 он 사람. из рода Медийского, да. 네. 그래서 다리오 왕은 메대 사람이기 때문에 우리가 보통 나라 이름을 말할 때 메대, 페르시아 이렇게 말하기도 합니다. Иногда мы говорим, что это Медо-Персия, потому что царь Дарий был рода из Мидии, поэтому и он правил над Персией, поэтому иногда говорим Медо-Персия. 네. 그리고 어떤 학자들은 이 다리오 왕을 페르시아의 왕, 고레스 왕과 똑같은 왕으로 보기도 합니다. А некоторые ученые говорят, что вот этот вот Дарий не пишут, что он медийский царь, а пишут, что он просто царь персидский. Да? 바벨론의 제국이 끝나고 나서 이제 메대, 페르시아 제국이 시작된 것입니다. То есть Вавилонское царство разрушилось, и на его месте появилось новое царство персидское. 그리고 우리가 잘 알듯이 페르시아의 고레스 왕은 이스라엘 나라를 향해서 너희 고향으로 이제 다 돌아가라. 돌아가고 싶은 사람은 예루살렘으로 돌아가라. 이렇게 명령을 내렸었죠. И вы должны знать, что царь Персии Кир, вот Кир, это царь Персии, он отправил всех израильтян снова на родину, сказал, идите, снова возвращайтесь на родину, и избавил их от рабства. 다시 말하면 지금 이때는 다니엘이 포로로 끌려와서 포로 생활이 시작된 지
거의 70년이 되었을 때를 가리키고 있습니다. То есть сейчас это в тот момент, когда уже прошло 70 лет рабства израильтян. 여러분들 2절을 한번 보세요. Второй стих посмотрите. 다리오 왕 1년에 나 다니엘이 성경을 읽다가 여호와께서 예레미야에게 하신 말씀 곧 예루살렘이 70년 동안 황무지가 될 것이라는 말씀을 보았다. В первый год царствования его я, Даниил, сообразил по книгам число лет, о котором было слово Господне к Иеремию пророку, что 70 лет исполнится над опустошением Иерусалима. 이제 새로운 나라가 시작되면서 다니엘은 성경 말씀을 깨닫기 시작했습니다. 그것이 무엇이냐면 하나님께서 예레미야에게 말씀하시기를 70년이 끝나면 포로 생활이 끝날 것이라고 말씀하셨는데 바로 지금이 그때라는 걸 다니엘이 깨달은 То 것입니다. есть Даниил, вот написано, что он сообразил, что то, что предсказывал пророк Иеремия, что через 70 лет израильтяне избавятся от рабства. Вот это время уже пришло. 그리고 다니엘은 3절에 보니까 그때 말씀을 깨닫고 나서 아무 음식도 먹지 않고 기도를 열심히 하기 И 시작했습니다. когда Даниил понял это, что эти 70 лет прошли, он стал поститься, да ничего не кушать, и стал молиться Богу. 다니엘의 마음속에는 지금 이제 하나님께서 이스라엘 나라를 회복시켜 주실 때가 왔다. 다시 새로운 나라를 이스라엘 나라를 시작할 때가 왔다라고 기대를 하면서 기도했을 것입니다. И Даниил очень надеялся, что вот пришло время, когда израильтяне избавились от рабства и снова будут счастливы, и будут жить в своей стране счастливо. 그리고 다니엘은 9장에서 4절부터 시작해서 19절까지 다니엘이 하나님께 기도하는 내용이 쭉 나오게 됩니다. И до 19 стиха постоянно идет в этой главе, как Даниил молится Господу. 다니엘의 기도의 내용은 이렇습니다. 하나님, 우리 민족 이스라엘 민족이 잘못했습니다. 용서해 주세요. И он молится так, он говорит, да, наши израильтяне сильно согрешили. 하나님, 우리 민족이 죄를 지어서 하나님께 벌을 받아서 지금 포로로 70년을 살았습니다. 하나님, 이제는 용서해 주십시오. Да, мы сильно согрешили, израильтяне сильно согрешили, поэтому мы попали в рабство, в Вавилон, мы жили долго здесь, тяжело, но Господь, теперь Ты нас прости уже. 그리고 하나님께서 약속하신 것처럼 이제는 이 나라를 회복시켜 주시고 하나님의 얼굴을 우리에게 비춰 주십시오. 이렇게 И 기도합니다. говорится, да, теперь Ты нас прости, Господь, прости и поверни к нам свое лицо. 그리고 특별히 17절에서 19절에서 볼 수 있지만 다니엘은 하나님의 이름을 위해서 이 일을 해주십시오. 이렇게 기도합니다. И когда он молится, он говорит, ради Тебя, ради Твоего имени, чтобы Тебя прославить, теперь выполни свое обещание. 다니엘의 기도는 단지 내가 잘 사는 거, 내가 부자가 되고 내가 성공하는 것을 위해서 기도하는 것이 아니라 하나님의 나라, 이스라엘 나라가 하나님의 계획대로 하나님의 뜻대로 회복되기를 원하는 기도를 하고 있습니다. Всегда, когда Даниил молился, он никогда не молился о себе, о своем каком-то личном благополучии. Он всегда молился только думая о людях, об израильтянах, чтобы они вернулись на родину и им было счастливо. 지난 시간에도 말했지만 다니엘은 계속해서 자기에게 관심 있는 것이 아니라 하나님의 나라, 하나님의 뜻에 항상 관심이 있던 И до 사람입니다. этого тоже мы все время говорили, что когда Даниил молился, он никогда не молился за свое благополучие, за свое счастье. Он всегда хотел молиться только о том, чтобы Божие Царство господствовало над миром. 우리가 다음 주에도 이 다니엘서 우리 수련회 가서요. 다니엘서를 좀 더 다니엘의 기도를 좀 더 자세히 살펴보도록 할 텐데요. 이 시간에는 이 다니엘의 기도를 한번 같이 읽어보도록 하겠습니다. Мы, когда поедем на учебу с вами 19 числа, мы будем с вами подробно проходить молитву Даниила. Но сейчас мы тоже с вами давайте почитаем. 네, 여러분들 성경책 한번 다 펴시고요. Давайте откроем 9 главу 다니엘이 Даниила. 기도하는 내용 4절부터 19절까지를 이 시간 한 Давайте один раз прочитаем с 4 стиха по 19 стих молитву 몇 분 Даниила. 시간을 드릴 테니까 지금 Это 한번 время 각자 займет, но 읽어보시기 каждый сам 바랍니다. про себя прочитайте, пожалуйста. 네. 자, 계속 읽으십시오. 마지막까지 19절까지 끝까지 읽으시고요. 먼저 읽으신 분들은 혹시 다니엘의 기도의 특징이 무엇이다 생각나는 거 있으면 한번 말씀해 보시겠어요? Кто уже прочитал, скажите, вот о чем молился Даниил, как вам кажется, что особенного? Ну, вообще, о чем была молитва Даниила? 다니엘의 기도의 특징 중에 하나는 다니엘은 공동체적인 기도를 한다. 그냥 나의 죄, 나를 용서해 주세요가 아니라 우리의 죄, 우리 조상의 죄, 우리를 용서해 주세요. 이렇게 기도한다는 거죠. Он не молится за себя одного.
Он всегда молится за весь израильский народ. 다니엘의 기도에 또 다른 특징이 있다면 무엇이 Что 있을까요? еще особенности? Как молился Даниил? Что в нем такого? Молитва Даниила. 자, 이렇게 한번 물어볼까요? 다니엘이 기도할 때 다니엘이 생각하고 있는 그 하나님은 어떤 하나님인가요? Как вы думаете, когда Даниил молится, в 거룩하신 его, 하나님. в его 예. глазах, 또 어떤 표현이 Бог, 있어요? какой Бог? праведный, милосердный. 의로우신 하나님, 의로우신. 그렇죠? 공의로우신 하나님. 죄를 싫어하시고 거룩하시고 또 의롭다라고 할 때는 그 죄에 대해서 정확하게 심판하시는 하나님 이렇게 То есть, 다니엘은 да, что значит 기억하고 праведный, да, вот как сказал Зарима. Праведный, это значит, если человек согрешил, то он должен получать по заслугам наказание. То есть в этом он считает, что Бог, он справедлив. 또 다니엘은 기도 속에서 하나님은 정확하게 심판하시는 하나님으로 보고 Да, 있습니다. и все время он говорит, что Бог судья. Бог это тот, кто судит людей. 예를 들면 13절 같은 데 보시면 В 13 стихе смотрите. 우리가 벌을 받고 있는데 그 벌은 모세의 책에 기록된 대로 그대로 벌을 받는 것입니다. 저주를 받는 것입니다. 이렇게 표현하죠. И вот написано, что мы не умоляли Господа нашего, чтобы нам обратиться от беззакония нашего. Да? Они не, то есть они виноваты, они не говорили Богу, да? Дай нам, покажи нам истину, мы хотим, не хотим грешить. Они этого не говорили. 하나님은 말씀하신 대로 실천하시는 분이십니다. То есть, да, и поэтому надо делать, надо жить по Слову Божьему. 다시 말하면 다니엘은 하나님은 약속한 걸 꼭 지키시는 분이니까 이제 70년의 때가 됐으니까 이제 우리를 용서해 주시고 회복시켜 주십시오 이렇게 기도하는 것입니다. Он молится так: Господь, знаем, что ты, как бы, мы знаем, что ты сдерживаешь свои обещания, мы были виноваты, да, прости нас, и теперь уже дай нам счастье, освободи нас. 네, 한번 18절을 같이 보십시다. 18 стих посмотрите. 다니엘이 하나님 우리를 용서해 주십시오라고 기도하면서 우리가 그래도 예전에는 나빴지만 지금은 착하니까 우리는 착하니까 이제 용서해 주십시오 이렇게 기도하지 않습니다. Он не говорит так: сначала мы были грешными, а теперь мы стали такими уже хорошими, добрыми, безгрешными, поэтому нас прости. Он так не говорит. 다니엘은 말하기를 하나님 주님은 사랑이 많고 자비가 많은 분이니까 그러니까 우리를 용서해 주십시오 이렇게 기도합니다. Он говорит так: и Господь, ты знаешь, что ты слышишь наше моление, ты праведный, ты милосердный, поэтому прости. 그리고 또 한 가지 아까 말한 것처럼 17절, 19절에 나타난 것처럼 하나님의 이름을 위해서 우리를 고쳐주십시오 이렇게 И 말합니다. еще вот как в 17 и 19 стихе написано, чтобы твое имя прославить, ради тебя самого избавь нас. 우리는 하나님의 백성인데 하나님의 백성이 다른 나라의 포로로 잡혀 있다는 건 하나님의 이름이 지금 땅에 떨어졌다는 뜻입니다. 그러니까 우리를 회복시켜서 하나님의 이름이 다시 높아지게 Мы, 해주십시오 이렇게 기도합니다. израильтяне, мы есть Божий народ. И так как мы, Божий народ, сейчас находится в рабстве, да, унижен, но Господь, прославь имя Твое тем, что Ты нас освободишь, нас, Божий народ. 우리가 기도할 때 다니엘에게서부터 배울 수 있는 점이 바로 그 점입니다. Именно что мы должны взять от молитв Даниила, чему мы должны поучиться у Даниила. 하나님 제가 그래도 착하게 살았으니까 기도에 좀 응답해 주세요. 도와주세요. 이렇게 기도하는 것이 То есть 아닙니다. не надо молиться вот так, как мы молимся. Я теперь хорошо живу, теперь праведно живу, я исправился, все, давай теперь услышь мои молитвы. 하나님은 사랑이 많으시고 나를 사랑하셔서 예수님을 보내주신 분이니까 하나님 그 사랑 때문에 나를 도와주십시오. 이렇게 기도하십시오. Господь, Ты любящий, Ты нас очень любишь, Ты ради наших грехов послал Своего Сына на смерть, поэтому Ты нас можешь простить. Прости нас, пожалуйста. Да, 그리고 이렇게 기도하십시오. 하나님, 나는 하나님의 자녀입니다. 하나님의 자녀가 지금 이런 문제가 있습니다. 하나님의 이름을 위해서 이 문제를 해결해 주십시오. 이렇게 기도하십시오. Да, и когда молиться, надо говорить так: я верующий человек, я Божие дитя, и у меня сейчас проблемы. Пожалуйста, разреши эту проблему, спаси меня, чтобы прославилось имя Твое. 하나님께서는 모든 일에 하나님의 이름을 위해서 일하십니다. Потому что все, что делает Бог, Он делает во имя Свое, во славу Свою, чтобы прославить, чтобы все люди уверовали. 하나님의 이름을 위해서 우리에게 하나님의 복을 내려주시기도 합니다. И ради того, чтобы прославить Свое имя, Он дает нам благословение. 때로는 우리에게 어려운 일이 생기고 힘든 일이 생기는 것도 하나님의 일을 위해서 그렇게 하시는 것입니다. Иногда у нас бывают проблемы, сложности в жизни, да, не у всех все гладко, но эти проблемы и сложности нам посылает Бог, чтобы потом прославить Свое имя. 네, 하나님의 이름으로, 예수님의 이름으로 기도할 수 있기 바랍니다.
И мы хотим, чтобы вы, когда молились, вы всегда молились во имя Иисуса Христа. 자, 이제 다니엘의 기도가 19절에서 끝났습니다. 다니엘의 기도가 끝났을 때 어떤 일이 일어났습니까? И 20절 когда 그 в 이후에 한번 19 보세요. стихе вот закончилась молитва, в 20 стихе что там случилось вдруг? 다니엘이 기도하고 있었는데 21절에 보니까 В 21 стихе что тут появилось? 어떤 일이 있었어요? Кто появился? 가브리엘이라는 천사가 급하게 다니엘에게 찾아왔어요. Вдруг появился ангел Гавриил. 22절에 다니엘아 내가 너에게 지혜를 주기 위해서 왔다. И он сказал, я пришел для того, чтобы дать тебе мудрость. 그리고 다니엘의 기도가 처음부터 응답받았다는 것을 말합니다. И с самого начала я слышал твои моления. 23절에 보세요. 하나님이 너를 무척 사랑한다. И он говорит, Бог очень тебя любит. 개역개정에는 하나님의 은총을 받은 자야 이렇게 표현을 합니다. И написано, что ты есть муж желаний. 여러분들 모두는 하나님의 은총을 받은 사람들입니다. Вы все те, кого Бог очень любит. 하나님께서 여러분들을 사랑하십니다. Бог вас очень любит. Вы 그렇기 знаете 때문에 это. 하나님께서는 여러분들이 기도하실 때 그 기도를 들으십니다. И каждый раз, когда вы молитесь, Бог обязательно слышит вашу молитву. 다니엘도 하나님의 은총을 받은 사람으로서 가브리엘 천사가 나타나서 너는 은총을 받은 사람이다. И Гавриил даже пришел и сказал, ты есть кто, тебя Бог обязательно слышит, Он видит тебя, Он выполняет это. 그리고 말하길 너가 처음 기도를 시작할 때부터 그 기도가 하나님께서 들으셨다 이렇게 С 표현합니다. самого начала все твои молитвы были услышаны Богом. 그리고 24절 아주 중요한 오늘 설교 제목에 나온 말이 나옵니다. 24절 보세요. 하나님께서 너의 백성과 너의 거룩한 성을 위해서 70의 70을 기간으로 정하셨다. 70 дней определены для народа твоего и святого города твоего. 지금 아까 설교 제목에서 말한 것처럼 70의 70이라는 기간이 정해졌다는 걸 다니엘에게 알려주고 그게 무슨 뜻인지를 깨닫게 하기 위해서 지혜를 주러 왔다고 표현하는 То 거예요. есть он говорит, что сейчас прошли эти 70 дней, и он пришел, чтобы сказать, что будет дальше. 아마도 다니엘은 그 천사가 중요한 계시를 70의 70이라는 계시를 알려줬지만 다니엘은 바로 이해하지는 못했을 겁니다. И, наверное, этот Гавриил пришел и рассказал, да, у него было откровение к Даниилу, что он хотел сказать. Но, наверное, Даниил сразу не мог понять, о чем была речь. 이제 다니엘서가 끝나는 10장, 11장, 12장에서도 그것과 연관된 이야기를 계속 천사가 설명해주고 보여주고 합니다. И дальше вот в следующих главах постоянно Гавриил будет ему рассказывать, объяснять, да, это все. 한번 먼저 10장을 볼까요? Давайте 10장 1절 제일 끝에를 보세요. 10장 1절 제일 끝. 10 главу, первый стих посмотрим, в конце первого стиха. 이거는 지금 10장은 다니엘이 9장에서부터 2년이 지났을 때 이야기입니다. Все, что в 10 главе написано уже, то это уже через 2 года, прошло 2 года после 9 главы. 2년이 지났을 때도 다니엘은 지금 계속 그 천사 가브리엘이 가르쳐준 70의 뜻을 계속 생각하고 있었던 것 То есть в 같아요. течение 2 лет он все время думал, да, об этом откровении, которое говорил ему Гавриил, и все время хотел понять. 그리고 거기서도 또 다른 환상을 보게 됩니다. И опять увидел видение. 그리고 10장 1절에 보니까 나는 그 뜻을 깨달았다. 잘 확실히 알고 있다. 이렇게 표현합니다. Он говорит, я понял это откровение. Он понял это откровение. 점점점 다니엘은 자기가 받은 환상과 계시를 계속해서 알아가고 있습니다. То есть постепенно он начинает понимать, что он видел. 그래서 다니엘서 12장까지 다니엘이 이 책을 쓰고 있습니다. И поэтому до 12 стиха он пишет это. 그렇지만 다니엘은 자기가 받은 환상을 100% 다 깨닫지는 못했습니다. То есть 이해하지 못했습니다. Даниил на 100% не понял то откровение, которое он видел. 왜냐하면 다니엘은 우리처럼 예수님을 보지 못했기 때문에 그렇습니다. Потому что Даниил, как и мы, он не видел, да, Иисуса. Он Иисуса же вживую не видел, поэтому не мог понять, о чем 다니엘이 받은 계시의 핵심은 예수님 메시아가 와서 이 세상을 회복할 거라는 아주 큰 그림입니다. То есть как бы он должен был себе представить вот эту картину, да, что пришел Мессия Иисус и освободил весь этот мир от греха.
우리들은 예수님의 이야기를 지금 다 성경을 통해서 들었기 때문에 어쩌면 우리가 다니엘보다 더 많이 알고 있을 수도 있습니다. Так как мы уже с вами знаем, да, что был Иисус на этой земле, приходил, что Он сделал, мы все знаем, поэтому мы вот, став на место Даниила, если бы мы сейчас знающие стали на то место, нам бы было бы все понятно, а ему было непонятно. 그리고 특별히 다니엘서 우리가 읽은 9장 24절부터 27절까지의 그 내용은요, 오늘날에도 많은 성경 학자들이 계속해서 이게 무슨 뜻인지 연구하지만 아직도 정확하게 100% 다 설명해내지 Вот, 못하고 поэтому 있습니다. в 9 главе, то, что написано с 24 по 27 стих, до сих пор все ученые точно не могут описать, о чем там идет речь. 예를 들면 여기 100명의 성경 학자가 이 성경 본문을 같이 연구한다고 생각해 봅시다. Давайте, например, представим себе, что 100 человек сейчас пытаются разгадать, что там написано. 100 ученых. 그럼 거기에는 100개의 서로 다른 이론들이 생길 것입니다. 해석이 생길 Да, 것입니다. и у всех 100 человек разные толкования. 그 정도로 지금 이 본문은 다니엘서 9장의 24절부터 27절의 본문은 정말 해석하기가 힘든 본문 중에 하나입니다. И самое... 해석하기 힘든 본문입니다. потому что 24 по 27 стих это самое трудное для толкования вообще место. 자세하게 하나하나가 뭘 뜻하는지 우리가 다 알 수는 없습니다. Мы не можем точно все знать, о чем говорится там речь. 그렇지만 중요한 거 오늘 제가 큰 그 계시의 핵심에 대해서 여러분들에게 설명하도록 Но 하겠습니다. самое главное, мы сейчас должны разгадать, должны вам понять смысл этого откровения, которое было дано Даниилу. 자, 다시 9장 24절을 보세요. Давайте снова откроем 9 главу. 이 기간이 제가 읽어보겠습니다. 이 기간이 다 지나야 하나님께 반역하는 것이 그치고 죄악이 그치고 악한 것이 없어지고 영원한 의가 드러나며 환상과 예언이 이루어지고 지극히 거룩한 것이 세워질 것이다. 70 седьмин определили для народа твоего и святого города твоего, чтобы покрыто было преступление, запечатаны были грехи и заглажены беззакония, и чтобы приведена была правда вечная, и запечатаны были видения и пророк, и помазан был святый святых. 지금 가브리엘 천사가 다니엘에게 해주는 말이야. 70의 70 기간이 정해졌다. 그 정해진 기간이 지나야 이제는 죄가 다 그칠 것이고 지극히 거룩한 것이 기름 부음을 받을 것이다. 이렇게 표현을 하고 있어요. То есть, как бы Гавриил, он говорит, да, Даниилу, прошло 70 седьмин, и ваши грехи, они должны быть запечатаны, да, вот как-то непонятно, да, запечатаны, и правда должна быть вечная, и должен быть помазан, быть святой. 이게 무슨 뜻인 것 같습니까? Он не мог понять, а вы же знаете, о чем это была речь? 뭐에 대한 이야기인 것 같습니까? О чем, 무엇에 대해서 이야기하는 것 같아요? о чем это была речь? 예, 하나님의 나라가 Царство 이루어지는 것. вечное будет. 특별히 거룩한 곳이 기름 부음 받을 것이다. 구별될 것이다. 이렇게 표현해요. То есть помазан был святой святых. 개역 개정에는 거룩한 사람이 기름 부음 받는다. 이렇게도 번역. Да, вот, 했어요? да, 러시아어로는 어떻게 보면 거룩한 사람이 기름 부음 받는다. 이렇게 돼 있나요? 거룩한, 거룩해서 거룩한. 예, 그것이 기름 부음 받는다. 네. 예, 그게 사람일 수도 있고 장소일 수도 Кто 있다. такой святой святых, который был помазан? 아라씨가 말한 대로 이것은 하나님 나라의 완성에 대한 이야기를 합니다. Араси говорит, что святой святых, это, то есть на Божье царство, оно распространяется, здесь все становятся святыми, да? 우리가 믿고 있는 예수님을 통해서 이 세상의 모든 죄가 다 그치는, 다 끝나는 그날을 우리가 볼 수 То 있습니다. есть через Иисуса Христа мы все начинаем работать над своими грехами, становимся все святее, святее, и Божье царство здесь растет. 네, 그때가 바로 하나님의 нара가 완성되는 때를 И 가리키고 있습니다. тогда, когда мы очистимся полностью от своих грехов, придет Царство Божие на эту землю. 그런데 그때가 언제라고요? Но когда оно придет, это время? 70에 70. Но здесь написано, когда пройдет 70 седьмин. 네, 그래서 사람들은 생각하는 거예요. 이 70이 뭐를 뜻할까라고 И все 생각을 하는 думают, 거예요. а когда же это время придет? Что такое 70 седьмин? 70이라는 숫자는 아주 중요한 상징이 있죠. Очень важная вещь. 7이라는 숫자는 어떤 상징이 있을까요? 성경에서? 행운의 7 말고 럭키 7 이거 말고 Седмина, 70 седмин. Что 7이라는 숫자는
В Библии о чем говорит? Вот, что значит 70? 7이라는 숫자는 성경에서 완전함을 뜻하는 숫자입니다. А семерка означает в Библии совершенство. 하나님께서 7일째에 이 세상을 완성하셨습니다. Потому что за 7 дней Бог создал этот мир. 그리고 7, 10이라고 할 때 10이라는 숫자는 또 뭘 의미할까요? 성경에서? А что значит 10? В Библии. А десятка о чем говорит? 예, 10이라는 숫자도 완전한 숫자, 충만한 숫자, 가득 채워졌다는 걸 표현할 때 10이라고 표현합니다. А когда десятка это говорят, когда щиби? 예, 10이라는 뜻이 충만하다, 가득 채워졌다. Десятка означает, что полностью наполнено уже, достаточно полный, десятка означает. 그러니까 70이라는 이 단어 자체가 하나님의 완전히 하나님의 정해진 그 때가 되면 이런 뜻이 될 수 있습니다. То есть может быть, что 70 это означает, что когда полностью завершится Царство Божие. 그렇죠. 쉽게 해석하면 이렇습니다. 하나님께서 정하신 완전히 정해진 그 충만한 때가 되면 하나님의 나라가 완성될 것이다. То есть когда придет Царство Божие, когда закончится полностью весь этот мир, освободится от греха, полностью станет совершенным. 근데 문제는 그냥 70이 아니라 70에 또 곱하기 7 이렇게 되는 거예요. Но проблема в том, что не просто 70, а 70 умножить на 7, 77. 70의 7은 또 뭘 뜻할까요? О чем здесь, о чем говорится? А? 언제라는 거예요? 그게 충만한 때가 7번 반복되는 때. То есть, когда 7 раз будет полностью вот это все, совершенство, это будет 70. Когда 7 раз будет по 70 тогда. 그래서 사람들은 그걸 계산하기 위해서 70년 곱하기 7년, 그래서 490년 때에 하나님 나라가 완성될 것이다. 이렇게 И 해석하는 사람이 люди 있어요. есть, которые посчитали 70 умножили на 7 и сказали, что это будет 490, да, и вот они говорят, что через 490. 그렇죠. 그러니까 사람들은 이제 계산하기 시작하는 거예요. 그럼 언제부터 시작해서 490년 뒤에 하나님의 나라가 완성될까요? А теперь люди думают, а с какого же дня начинать это 490 дней отсчитывать-то? 언제부터 490 시작해야 돼요? лет. 그거를 계산을? С какого Как времени? век начинается с первого 어허. дня. 어허. Или он буду. Значит, половина жили. 예수님 오신 때부터 Знают, услышат. 아, 예수님의 에서 모든 다 사람들이 들으면 그때부터. 그렇죠. 그건 예수님이 말씀하신 내용이죠. 네. 근데 자꾸 490년에 너무 집중해서 생각하다 보면 잘못 해석할 수 있다는 거예요. Но если мы будем постоянно задаваться вопросом 490, 근데 사람들은 490, 자꾸 то мы куда-то неправильном направлении. 사람들은 자꾸 그 490년이 언제인지를 자꾸 생각하려고 합니다. И сейчас люди очень многие задумываются, когда же закончатся эти 490. 왜 그러냐면 25절에 한번 보세요. В 25 제가 стихе 읽어보겠습니다. посмотрите, 너는 пожалуйста. 배우고 깨달아라. 깨달으라고 하면서 설명해 주는 거예요. 예루살렘을 다시 건설하라는 명령이 있을 때부터 하나님이 세우는 지도자가 올 때까지 49년과 434년이 지날 것이다. 언제부터요? И здесь 이 기간을 написано, 정해준 거예요. и здесь точно написано, с того времени, как выйдет повеление о восстановлении Иерусалима, до Христа, владыки, 7 седмин и 62 седмины. 예루살렘이 다시 건설되어 거리와 도랑이 이루어질 것이다. 그때는 힘든 때이다. 그때가 되면 예루살렘이 다시 회복된다는 얘기를 지금 해주고 있습니다. Говорится о том времени, когда снова восстановится Иерусалим. 26절에 보니까 434년 뒤에 하나님께서 세우신 지도자가 죽임을 당하며 장차 한 통치자가 그 도시와 거룩한 것을 파괴할 것이다. 연수에 대해서 계속 지금 설명을 И 해주고 по 있는 истечении 62 седмин предан будет смерти Христос. Не будет. А город и святилище разрушены будут народом вождя, который придет, и конец его будет как от наводнения, и до конца войны будет опустошение. 지금 25절에 예루살렘을 다시 건설하라는 명령은 고레스 왕이 내린 명령을 가리키는 것 같아요. Когда говорится вот в 25 стихе о том, что Иерусалим восстановится, это значит в тот год, когда станет царь Кир, который дал приказ о восстановлении Иерусалима. 그리고 하나님의 기름 부음 받은 자가 올 때까지 기간을 딱 정해줬어요. И написано, что когда до Христа владыки. 한번 보세요. BC 536년에 고레스 왕이
너희들 예루살렘 가서 다시 너희 성전을 지어라, 너희 성을 건축해라 이렇게 명령을 한 거예요. Посмотрите, в 536 году царь Кир приказал израильскому народу возвратиться и построить свой храм, восстановить свой храм. 물론 이 BC 536년은 학자들마다 1년, 2년 정도 차이가 나요. Но все ученые там немножечко на 1 год разнятся. 어쨌든 여기서부터 7년, 7주를 가리키죠. 위크. 네. 7일에 이렇게 표현하면 연수로 따지면 49년을 가리켜. 여기서부터 49년 될 때를 계산하는 거예요. И вот 49 лет как бы прошло до восстановления Иерусалимского храма. 49 лет он строился, восстанавливался. 여기서부터 한 49년 정도 됐을 때 그때쯤에 성이 다 건축이 완료가 돼요. То есть после 49 лет стены Иерусалимского храма были заново выстроены. 그리고 그때부터 62일에 이렇게 표현하죠. 62주가 지났을 때 434년이 지났을 때 그때쯤 예수님이 오신 때하고 비슷한 거예요. Через 62 седмины, то есть через 434 года пришел Мессия. 그러니까 뭔가를 정확하게 보여주는 것 같죠? И как бы все правильно, да, вот здесь вот, и понятно уже, о чем была речь. 지금 Да? 보여준 이 해석은 다니엘서에 대한 전통적인 해석 중에 하나입니다. То есть вот как бы в Данииле именно рассказывается об этих датах. 지금 다니엘서 본문은 예루살렘 성이 건축되는 것과 기름 부음 받은 자 메시아가 오는 때를 지금 예언해주고 있다 이렇게 То 해석하는 есть 사람들이 как 많이 бы 있어요. в Данииле говорится о пророчестве, о том, когда будет восстановлен храм Иерусалимский и когда придет Иисус. 네. 그 다음에 26절, 27절을 예수님의 죽으심과 그 다음에 이 세상의 끝을 보여준다고 И в 해석하고 있는 26 것입니다. и 27 стихе написано, что как Иисус умрет и что будет с этим миром. 물론 이렇게 해석하는 건 많은 해석 중에 하나입니다. Многие, да, толковывают, истолковывают по-разному, но Вот. одно есть общее. 또 다른 많은 학자들은 예수님을 예언한다고 보지 않고 예루살렘이 멸망하는 것 그리고 성전의 제사가 끝나는 것을 가리켜서 지난 시간에 제가 얘기했었는데 안티오쿠스 왕에 대한 이야기라고 해석하는 사람도 있습니다. Некоторые говорят, что пришел не Мессия, не Иисус, а пришел какой-то антиохский царь. 안티오쿠스 왕은 헬라 왕인데 그때 성전에 있는 모든 제사를 다 못 지내게 금지시켰습니다. И когда пришел греческий царь, то он командирщикился, 예, 예. 제사를 지내지 못하게 했습니다. и тогда он сделал так, чтобы больше не приносили жертвы. 네. 그래서 많은 학자들은 그 안티오쿠스 왕 때까지, 그러니까 헬라 시대까지만, 그리스 시대까지만을 예언한 거라고 보는 И 학자들도 некоторые 있어요. говорят, что это было время до пришествия греческих царей. 자, 중요한 것은 우리가 지금 뭐가 맞느냐를 정하는 것이 중요한 것이 아닙니다. Но это не важно, да, как они там растолковывали. 자, 한번 다니엘의 입장으로 다시 돌아가 보겠습니다. Сейчас снова встаньте на место Даниила. 다니엘의 기도 제목은 뭐였어요? Какая была тема молитвенная у 기도 Даниила? 제목. Чем 하나님 он молился? 뭘 해주세요라고 기도한 Что он 거예요. говорил? Дай мне, сделай это, вот это сделай. О чем он просил прежде всего? 다니엘은 지금 포로로 끌려와서 70년 동안 나이가 든 80대 할아버지가 될 동안 70년 동안 포로 생활에서 너무 힘들게 살아왔습니다. И Даниил был сейчас в таком возрасте, когда ему было за 80 лет, и он 70 из них находился в рабстве. 하나님을 믿는 믿음을 지키는 게 너무 И 힘들었습니다. очень тяжело было ему соблюдать вот эту веру, да, свою крепкую, держать 그래도 그 ее. 당시 세상과 타협하지 않고 나는 여호와 하나님을 믿습니다 하면서 핍박을 많이 받았죠. И он не поддался искушению мира, да, а он по-прежнему верил в своего Бога. 이제 70년이 돼서 다니엘이 기도하는 건 뭐예요? 하나님 이제 약속한 때가 됐으니까 하나님의 나라가 오세요. 이스라엘 나라가 이제 이 세상에서 가장 강한 나라가 될 것을 믿습니다. 이렇게 기도하는 거예요 И 지금. он молится теперь, говорит: Господь, прошли те 70 лет, Господь, пришло время, чтобы Израиль восстановился, и все израильтяне стали счастливы, и Израиль стал сильным государством. 우리를 용서해 주시고 이제 하나님의 나라를 세워 주십시오. 이렇게 기도했어요. Прости нас, Господь, и сделай так, чтобы Божье царство царствовало. 다니엘은 지금 머릿속에 생각하기를 이제 70년이 됐고 하나님의 약속이 딱 찼기 때문에 70년이 딱 됐기 때문에 이제는 이스라엘 나라가 가장 강한 나라가 되고 여기 하나님이 직접 내려오셔서 통치하는 바로 이곳이 하나님의 나라가 된다라고 믿은 겁니다. И
И Даниил очень верил, что вот прошло 70 лет, вот сейчас Господь сделает то, что Он обещал, и Израиль станет сильной страной, и здесь будет Царство Божие в Израиле. 다니엘의 마음이 얼마나 막 기대로 가득 찼는지 생각이 И 되십니까? сердце его, и душа Даниила были наполнены надеждой. 근데 어떤 일이 일어났어요? 천사가 와서 말하기를 Что вдруг произошло? 천사가 와서 딱 말하기를 Пришел Гавриил, и что сказал? 말하기를 70년에 77 Когда пройдет 70이 끝이 70 아니다라는 얘기를 하는 거예요 지금. он теперь говорит не просто 70 лет, да, а 77. 너가 말한 그 70이 지금 끝이 아니라 거기다 곱하기 7을 또 해야 된다. То есть он говорит, что не прошло 70 лет, но должно еще пройти 490, да, 70 по 7, чтобы наступило это 그럼 время. 다니엘이 생각하기를 이 그럼 что 490년을 내가 난 이제 못 기다리는데 난 И 이제 죽을 Даниил 때가 говорит, 됐는데 490 лет я не выдержу. 490년이란 이야기입니까? И когда он говорит, ты говоришь о 490 лет, 근데 그건 단지 490년이 아니라 정말 더 먼 미래에 하나님이 정한 때가 있다는 걸 가르쳐주는 거예요. но говорится о том, что это не 490 лет, а это просто время Божие, когда придет это время. 예수님이 이 세상에 계실 때 예수님의 제자 베드로가 예수님께 이렇게 물어보았습니다. Когда Иисус был на этой земле, Петр спросил у Иисуса, 하나님, 예수님, 나의 형제 중에 한 사람이 나한테 나쁜 일을 해서 내가 용서를 해주는데 내가 7번 용서해주면 되겠습니까? 이렇게 물어보죠. Петр спрашивает, если кто-нибудь сделает мне плохое, 7 раз он сделал, я его что, должен 7 раз прощать? 왜 7번 용서해주면 되겠습니까? 물어봐요. 7은 완전한 숫자이기 때문에. Почему он говорил 7 раз, да? Потому что 7 цифра означала, как бы все, уже конец предела. 근데 예수님의 대답은 7번씩 70번이라도 용서해주라. И он сказал 7 по 70 раз. 그럼 Ты 무슨 должен 뜻이에요? прощать. О чем это говорит? 490번 용서해주라는 То есть 뜻이니까 490 раз 아니죠. надо прощать. 계속. 계속 То есть не 용서해줘. 490, а это говорит о 지금 том, что постоянно 천사가 하는 нужно 말도 прощать. 비슷한 뜻이에요. И то есть слова ангела. 490년만 더 참아라는 뜻이 아니라 하나님의 정하신 때가 있다. 그걸 То есть- 믿어라. А слова ангела тоже означали не 490 лет, а просто вечность, да, то есть придет время, как придет оно, Божье время. 여러분들 이 응답을 들었을 때 마음이 어땠을 것 같아요? Если вы бы услышали вот такой ответ, да, неопределенный, как было бы у вас на душе? 천사가 가브리엘이라는 높은 천사가 직접 와준 건 너무 영광스럽죠. 내가 천사를 봤다. 기분 좋을 거예요. Когда вы увидели Гавриила, вы, наверное, о, я увидел, да, ангела Гавриила, у вас, наверное, о, да, будет такое настроение хорошее. 근데 천사의 대답은 좋은 대답은 아닌 거예요. Но ответ Гавриила был нехороший. 너가 80세 노인이 될 때까지 잘 참았다. 근데 이게 끝은 아니다. 더 참아야 된다. То есть он говорит, ты хорошо терпел до 80 лет, да, ты мужествен, но это не конец, тебе придется еще ждать. 너가 기도한 것처럼 하나님은 이스라엘 백성을 정말 사랑한다. 그래서 하나님의 나라를 반드시 세울 것이지만 그 정한 때가 하나님의 정한 때가 따로 있다라는 걸 설명해주고 있습니다. Он говорит, ты правильно сказал, что израильтяне это Божий народ, да, и, конечно, Царство Божие восстановится здесь, будет, но оно будет тогда, когда придет Божье время. 그리고 그 천사의 말은 그대로 성취되었습니다. И слова Гавриила исполнились. 아마도 이제 10장으로 넘어가게 되면 페르시아의 고레스가 왕이 된 지 3년 이렇게 표현하고 있어요. И там будет дальше, через 3 года еще правит царь Кир. 지금 여기서 나오는 이 고레스는 어떤 왕이라고 했어요? 이스라엘 백성에게 너희들이 이제 너희 고향으로 돌아가서 성전을 다시 지어도 좋다라고 명령한 왕입니다. И этот царь Кир, он приказал, да, снова израильтянам вернуться и восстановить Иерусалим, Иерусалимский Божий храм. 이스라엘 백성들은 얼마나 기뻤어요. 그러니까 우리가 포로에서 이제 자유해서 내 고향으로 돌아간다. 여호와 하나님의 성전을 다시 지을 수 있다 하고 기뻐했겠죠. И израильтяне, наверное, так обрадовались. Пришло время, мы можем обратно вернуться к себе на родину и построить свой храм. 그리고 많은 이스라엘 백성들이 기분이 너무 좋아서 야, 하나님이 약속대로 우리를 회복시켜줬다 하고 고향으로 돌아갔습니다. Настроение поднялось, и опять, да, царь Кир, он дал нам освобождение, да, слава Богу, да? 그런데 잘 생각해 보세요. 다니엘은 어디에 있어요? Но, как подумаете, а Даниил-то где остался? 다니엘은 어디에 있어요? Он где был? 거기 보니까 다니엘이 어디 있는지 볼 수 있나요? 4절.
4 стихе. 그때 나는 티그리스 강가에 있었습니다. Он молился на реке Тигр. 왜 다니엘은 예루살렘에 안 가고 바벨론에 그 페르시아에 그대로 남아 있는 거죠? Значит, он остался в Персии. 10 главе 4 стих. 다니엘은 알고 있는 거예요. 지금 이스라엘 회복되는 게 이게 진짜 회복이 아니라는 걸 알고 있는 거예요. То есть он понял, что это было, конечно, вернулись на родину, но счастливы они не были. 그리고 실제로 역사 속에서 고레스가 성전을 지어라라고 명령하고 사람들이 예루살렘에 가서 성전을 짓기 시작했는데 바로 성전을 완공하지 못했습니다. И знаем из истории, да, что хотя и было приказано, да, восстановить храм Божий, был приказ такой, но они никак не могли его 그 восстановить. 주위에 있는 많은 다른 민족들이 이스라엘이 성전을 세우는 걸 다 방해를 해서 성전을 다시 짓는 게 딱 멈췄습니다. То есть строительство постоянно прекращалось. Почему? Потому что другие нации, которые жили там, они не давали израильтянам построить этот храм. 그러니까 1절에서 보는 것처럼 고레스가 왕이 된 지 3년이 됐는데도 성전이 완공됐다는 말을 다니엘은 듣지 못하고 있는 거예요. То есть уже третий год царствовал Кир, но до сих пор храм не был восстановлен. 그러니까 다니엘의 마음이 И 어떻겠어요? как было на душе у Даниила? 주님 어떻게 되는 겁니까? Он говорил, 슬펐겠죠. Господь, почему так? Да, и он очень грустил, переживал. 네. 2절에 보세요. 다니엘은 3주 동안 큰 슬픔에 빠져 있었습니다. И в 2 стихе посмотрите. В эти дни я, Даниил, был в сетовании 3 седмицы дней. 3절에 음식도 먹지 않고 머리에 기름도 바르지 않았습니다. 몸에 기름도. Вкусного хлеба я не ел, мясо и вино не входило в уста мои. 다시 기도하는 자세로 돌아가는 거예요. То есть он снова вернулся, как бы на пост, в пост, да, вернулся. И стал 다시 молиться. 하나님의 은혜를 구하는 자리로 돌아갑니다. И он снова встает туда, чтобы получить Божье благословение. 이제 10장의 내용은 다음 시간에 이어서 계속 볼 텐데 10장, 11장, 12장이 다니엘이 보는 마지막 환상에 대한 설명이 나오는 10, 장입니다. 11, 12 глава это будет толкование видения Даниила. 그때 한번 같이 보도록 И 하겠습니다. тогда мы снова рассмотрим это видение. 그러나 우리가 다니엘의 마음을 한번 이 시간 생각해보고 같이 기도했으면 좋겠습니다. Но мы должны сейчас попробовать себе встать на место Даниила. 다니엘은 굉장히 마음이 낙심돼 있었습니다. И у него было такое уныние в душе. 그러나 하나님께서 천사를 통해서 다니엘을 다시 일으켜 줍니다. Но через Гавриила как бы Господь утешает Даниила. 10장에서 다니엘은 아주 특별한 사람에 대한 환상을 보기도 합니다. И в 10 главе у Даниила будет опять видение. 5절부터 6절에 나오는 그 사람은 마치 하나님과 같은 모습이었습니다. И в 5 и 6 главе описывается, кто когда предстал перед ним. И ему кажется, что это был как похож на Бога он. 그리고 힘이 빠져 있는 다니엘에게 한 손이 나타나서 다니엘을 붙잡습니다. И Даниил обессилел, да, когда увидел это видение, но какая-то рука его снова поднимает. 11절을 보세요. 한 손이 나타나서 어루만지고 11절에서 다시 말하기를 하나님의 크신 사랑을 받은 다니엘아. И как написано опять, Даниил, муж желаний. 다니엘이 매우 낙심되고 힘이 빠져 있지만 한 손이 나타나서 다니엘을 위로해주고 있습니다. То есть как бы Даниил, он обессилел, да, перед этим видением, но пришла какая-то рука и подняла его и дала ему силы. 18절, 19절을 한번 또 보세요. 18 и 19 стих посмотрите. 여기서 사람처럼 생기신 분이 또 나를 만지며 내게 힘을 주었다. Написано, что снова прикоснулся ко мне тот человеческий облик и укрепил меня. 19절에 말하길 하나님의 크신 사랑을 받은 사람아. Не бойся, муж желаний, мир тебе, мужайся, мужайся. 다니엘이 지금 현실에서 보는 건 너무 낙심된 현실입니다. Даниил, когда увидел всю эту действительность, что происходит в мире с израильтянами, он очень был в унынии. 자기가 기도했던 게 기도의 응답이 되지 않은 것 같이 느껴지고 있습니다. У него было такое чувство, что Бог не слышит его молитвы. 이스라엘 나라가 회복되기를 원했는데 회복이 지금이 아니라는 걸 천사가 가르쳐줘서 낙심됐습니다. То есть он думал, что израильтяне будут снова счастливы, да, но не было этого. 또 이스라엘 백성들이 예루살렘에 가서 성전을 짓는다고 그랬는데 성전이 완공되지 못하고 성전 짓는 게 멈췄다는 소식을 들어서 또 낙심이 됐습니다. И он опять был в унынии, когда услышал, что прекратилось строительство израильского храма. 그러나 하나님께서는 계속해서 다니엘을 위로하시고 힘을 Но 주고 и 계십니다. Бог постоянно утешал Даниила. 낙심하지 마라. Не бойся. 너에게 보여주는 이 환상을 통해서 지금 낙심해 있는 많은 이스라엘 백성들을 위로해야 한다. 사명을 주셨습니다.
Он как бы говорил, что через тебя все израильтяне, они должны утешиться. 한번 우리의 모습을 살펴봅시다. Посмотрите на свой облик сейчас. 우리도 이 세상 살면서 굉장히 낙심되고 힘든 일을 겪을 때가 많이 있습니다. У вас часто бывает, да, такое, что вы впадаете в уныние, нет настроения. 그리고 우리는 하나님께 기도합니다. 하나님, 제가 하나님의 자녀잖아요. 하나님의 아들이잖아요. 하나님의 딸이잖아요. 하나님의 이름을 위해서 제 문제를 해결해 주세요라고 기도할 때가 많이 있습니다. И часто вы, наверное, молитесь Богу и говорите: «Я Господь, я же твое дитя, я твоя дочка, я твой сын. Господь, помоги мне, разреши эту проблему». 하나님, 제가 병 때문에 너무 아프고 힘들어요. 제 병을 빨리 고쳐주세요라고 기도합니다. И вы часто, наверное, молитесь и говорите: «Я болею сейчас, да, Господь, но Ты меня исцели». 근데 하나님의 천사가 와서 말하기를 Но приходит Божий ангел, 우리는 병을 위해서 하나님 빨리 고쳐주세요라고 기도했는데 하나님의 천사가 내려와서 말하기를 490년만 참아라. 이렇게 말한다고 생각해 보십시오. допустим, вы болелись о своей болезни, хотели, чтобы излечиться, но вдруг пришел ангел и говорит вам: «Ты исцелишься, но должно пройти 490 лет». Как вам будет на месте Даниила? 근데 하나님께서 뭐라고 말씀하시는지를 잘 들으세요. И слушайте, что говорит Бог. 지금 이 세상이 전부가 아니라는 걸 말씀해 Вы 주시죠. должны знать, что этот мир несовершенен. 하나님의 나라가 완성되는 때가 있다는 거예요. То будет время, когда придет Царство Божие. 그 일은 Мир. 예수님을 통해서 예수님이 진짜 왕이 되셔서 예수님의 나라, 하나님의 나라가 세워지는 때가 반드시 온다는 거 하나님 가르쳐 주시는 거예요. Пришел Иисус Христос, и через Него сейчас строится Царство Божие, и придет время, когда это Царство будет построено полностью. 우리에게 그 나라를 소망하라고 말씀하시는 거예요. Для вас у вас должно быть такое желание, когда будет построена самая большая страна. 이 세상에 완벽한 나라가 존재하지 않습니다. На этой земле не может быть идеальной страны. 아무리 훌륭한 왕이 세워져도 대통령이 세워져도 그 나라가 더 완벽해지는 것이 아닙니다. Какого бы там гениального не поставили президента, он все равно не сможет 하나님께서 править идеально, 한 왕을 совершенно. 세우셨는데 그 왕은 바로 예수 그리스도입니다. Господь отправил только одного царя совершенного, и этот царь есть 그리고 Иисус. 예수님을 통해서 모든 사람의 죄를 용서해 주신다고 약속하셨고 그 일이 И 이루어졌습니다. дал он обещание, что через Иисуса Христа все грехи всех людей в мире будут прощены через покаяние. 그리고 И это совершается сейчас. 예수님을 믿는 사람들이 그 하나님의 나라의 백성이 되는 것입니다. И те, кто верует в Иисуса Христа, они будут жителями этой страны. 우리가 할 일은 부지런히 내가 사랑하는 사람들, 내가 기도하는 사람들이 예수님을 믿을 수 있도록 기도해 줘야 됩니다. Что нам нужно делать самим, так это самим стараться жить по Слову Божьему и своим примером показывать, чтобы в окружающие нас тоже поверили. 어쩌면 이 땅에서는 다니엘처럼 한평생 죽을 때까지 포로처럼 살지 모르지만 죽고 나서는 하나님의 나라 백성으로 살게 될 것입니다. Может быть, кто-то из вас окажется в такой ситуации, как Даниил, и окажется большую часть своей жизни в плену, да? Но вы должны знать, что после смерти вы попадете в рай, если вы веруете в Иисуса Христа. 우리가 죽을 때 죽는 것은 이 세상이 끝나는 것이 아닙니다. 죽음 То есть, 이후에도 если вы 삶이 умрете 있습니다. физической смертью, то это не означает, что вы полностью умрете. Есть ваша душа, которая будет жить вечно. 우리 모두는 100년 이내에 아마 다 죽을 것입니다. Мы с вами, наверное, все в течение одного столетия умрем. Больше 100 лет жить не можем. 그렇지만 그 이후에 하나님의 나라의 삶이 있다는 것을 Но вы 기억하시기 바랍니다. знаете, что выше этого, после этого, верующие люди, вы попадете в рай. 하나님은 다니엘에게 그것을 격려해주고 위로해주기 위해서 하나님의 환상을 보여주신 것입니다. Для того, чтобы утешить Даниила, чтобы именно это ему сказать, он послал Гавриила. 하나님의 백성이 이 땅에서는 핍박을 많이 받을 것이다. Много верующих, которые сейчас гонения получают, да, которым тяжело сейчас. 그러나 그것이 끝이 아니다. Но это не конец. 하나님의 정하신 때가 분명히 있는데 그 정하신 때가 되면 하나님께서 예수님께서 다시 오셔서 모두를 심판하실 것이다 약속하셨습니다. Придет всему, будет суд, придет время Божие, когда будет суд, и все зло разрушится, и верующие люди попадут в рай. 예수님께서 다시 오시는 때가 되면 모든 예수님을 믿는 모든 사람들의 눈에서 그 눈물을 씻어 주실 것이다 약속하셨습니다. Придет Иисус и вытерет все слезы всех плачущих людей.
우리는 이 땅에서 그 약속을 믿고 사는 것입니다. Мы сейчас, живя на этой земле, мы должны верить в это обещание Бога. 그리고 기도합니다. 하나님의 나라가 이 молиться 땅에 임하기를 원합니다. 기도하는 И 것입니다. молитесь так, чтобы побыстрее совершилось на этой стране. 하나님께서 우리를 다스려 주기를 원합니다. 이렇게 기도하는 것입니다. Вы молитесь так, чтобы Бог полностью царствовал на этой земле. 우리는 이 땅에서부터 지금부터 하나님 나를 다스려 주세요. 내가 순종하는 하나님의 백성이 되겠습니다라고 Молитесь 고백하는 так: 것입니다. Господь, царствуй над моей жизнью, управляй моей жизнью. Я буду послушным Тебе, я буду смиренным и жить по Слову Божьему. 여러분들 하나님 나라의 백성입니까? Вы есть жители страны Божьей. 어떻게 알 수 있죠? Как вы можете попасть в Царство Божие? 여권을 보여주세요. Вы покажите паспорта, пожалуйста. нам. 하나님 나라의 여권을 보여주세요. Покажите нам паспорта о том, что вы можете попасть в Царство Божие. 하나님 на라의 백성은 서로 사랑합니다. Жители Царства Божьего прежде всего должны любить друг друга. 예수님이 우리를 사랑한 것처럼 우리도 Потому 서로 что как 사랑합니다. Иисус нас любил, готов отдать свою жизнь, был за наши грехи, так и вы любите друг друга. 그것이 내가 예수님을 믿고 있고 Это значит, что 하나님 вы 나라의 веруете в Иисуса 백성이라는 Христа. 증거가 될 것입니다. И это и есть доказательство, свидетельство, бумажка о том, что вы попадете в рай. 그래서 우리는 날마다 기도합니다. И поэтому вы должны постоянно 하나님, молиться. 하나님 아버지, 내가 다른 사람을 용서한 것처럼 저를 용서해 주세요. И поэтому есть же в молитве, как мы прощаем должникам нашим, так и ты прощаешь нас. Потому что мы должны прощать прежде всего. 우리는 날마다 다른 사람을 용서하면서 삽니다. Мы каждый день живем и должны прощать 왜 그러죠? всех. Почему? 저 사람 나쁜 사람인데 왜 날마다 용서해야 되죠? Он плохой человек, почему я все время должен его прощать? 예, 하나님이 나를 먼저 용서해 주셨기 Потому 때문에 что Бог уже нас простил за наши грехи. 또 내가 그 사람을 사랑하기 때문에 그 사람에게 예수님에 대해서 진짜 생명에 대해서 말해주는 것입니다. И потому что вы любите другого человека, из любви к нему вы должны говорить об Иисусе. 네, 우리 이 시간 같이 기도했으면 Давайте 좋겠습니다. помолимся. 네, 하나님, 내가 진짜 예수님을 바르게 믿을 수 있도록 도와주세요. Господь, дай мне уверовать в Иисуса Христа истинной верой. 하나님, 내 주위에 내가 사랑하는 그 사람들도 진짜 예수님을 바르게 알고 예수님은 우리의 왕이라는 걸 알고 믿을 수 있게 도와주세요. 이렇게 И 기도합시다. Господь, дай тем, кто находится рядом со мной в моей жизни, чтобы они тоже все уверовали в истину Иисуса Христа. 네, 같이 기도하겠습니다.